Ntawm no yog qhov chaw lawv tso cov neeg mob COVID nyob rau hauv no na. Ces tus poj niam no nws tab tom xa ib qho khoom tuaj rau tus neeg nyob hauv no noj, los yog hais tias tej zaum nws xa tuaj rau tus neeg, nws cov neeg tuaj nyob hauv no zov cov neeg mob ntawm no noj na yom. Ces cov neeg mob no nws yeej tsis, cov mob no lawv yeej tsis pub tawm, los yog tias tus tuaj zov cov mob no los lawv yeej tsis pub nws tawm thiab, tiam sis mas nws yuav tsum pub nqa nws yom. Xws li nws nqa tuaj no mas zoo li nws nqa tuaj rau ib tug poj niam, los yog tus niag uas, tus niag mej npab nyob hauv xwb na yom. Yog tias nws nqa tuaj rau nws cov neeg los yog tias yog nws nqa tuaj rau nws tus mej npab ntawd noj, tej zaum tus mej npab ntawd yog nws cov neeg ces nws tuaj zov hauv no ces nws kuj tsis laib tawm mus ces nws kuj ua mov tuaj rau noj. Tuaj zov li no mas ntxim lawv nyiaj hli ntau kawg thiab na yom, tab sis txaus ntshai kawg thiab, yog yus tiv thaiv tau yus tus kheej kom zoo zoo mas thiaj li tsis kis xwb, yog thaum yus kis lawm ces kuj txaus ntshai kawg li thiab na. Nws tuaj coj, nws coj qhov mov no tuaj rau tus hauv no noj tas ces nws pais lawm. Yog kuv mam mus thaij qhov no lawv twb sau ntawm no tias hab qhaub no yom, tsis pub leej twg nkag mus yom. Yog tias yus tsis paub ces ntshe yus tseem yuav mus thiab. Lawv muaj ib lub tsheb nyob ntawm no tos neeg los yog tias xa neeg, xa neeg xa phob cov neeg mob ntawd xwb. Thaum twg lawv tias muaj neeg mob qhov twg npaum los yog tias lawv cas ces hnub no mus tos xwb yom. Feem ntau tus tom no yog neeg txawv teb chaws na, neeg Fab Laj los yog neeg Amelikas thiab ntawd yom. Nws tuaj txog nyob li pem tshav nyob hoom ces lawv kuaj tau yus lawv cia li muab nws coj los nyob hauv no lawm xwb, tsis pub nws mus tawm mus qhov twg yom, txhob mus kis rau lwm qhov. Ces nws lub no yog lub tsheb uas yog thaum twg lawv kuaj tau neeg mob ces lub tsheb no khiav mus tos xwb na. Lawv yeej muaj tsheb muaj kheej poob kas zoo coj mus tos lawm. Tus tom no tej zaum nws mob tsis heev thiab yom, rau qhov nws twb tawm tuaj ncig li no tuaj nyob li no ces nws tuaj lam cua ua los yog tuaj ziab tshav ntuj li no ces kuj yuav ua rau nws tus mob tsis loj thiab. Qhov no ces ntshe yog lawv pab nyiaj ntau ntau tuaj ces nom, lawv nyiaj ntau ntau ces nom kuj ua rau ib lub tsev tshiab ntawm no lawm thiab na. Ua rau lub tsev nyob ntawm ncaj lub no sab tod, puab kiag nyob kiag rau lub hoo maum 150 na. Los yog hais tias lawv muab hoo maum 150 pov lub npe hu ua hoo maum Miv Tab Phaj ne yom. Ces nws tab tom ua lub tom no ntshe yog pes tsawg xab thiab, tsis tau pom lawv lub qhov hab yog pes tsawg xab, ua tseem tsis tau tiav, nyuam qhuav ua lab ib xab ob xab ntawd xwb yom. Tus no nws kuj cia li tawm los ziab tshav li ris tsho li no, nws kuj tsis pom nws hnoos, kuj tsis pom zoo li nws yuav mob qhov twg heev, tab sis ntshe nws yog tiv tau xiab me me xwb na. Ces tej zaum nws kuj nyob tsis ntev ces nws kuj yuav tau tawm mus lawm thiab. Thov kom nws kav tsij zoo tsuag tsuag kom thiaj li tau tawm mus vaj mus tsev xwb, thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab rau cov na. Qhov no ces kuv rub phiam thib kiag ntawm qhov chaw uas lawv ua lub tsev no rau kom nej tau saib tau pom tau paub hais tias qhov chaw ntawd nyob thaj tsam twg na. Es nej thiaj li paub, nej txawm tuaj txog ntawm no los nej thiaj li tsis mus ze nws na. Es nyob rau teb chaws Nplog no ces neeg Nplog ces tej zaum kuj yuav tsis tau muaj los, los yog tias muaj los muaj tsawg thiab tsis, lawv kuj kho zoo lawm. Tiam sis yog tshuav cov neeg txawv teb chaws no xwb yom, nws twb nyob no, nyob rau lub npab phum xab vaj los yog tias ntawm hoo maum 150 lub txaj no yom. Ces nyob kiag rau ntawm ntug kev xwb thiab na. Nyob rau ntawm ntug kev mus ib nyuag qho nkag ib nyuag hoo rau nram no hoo kaum no nram no yom. Ces nyob kiag ntawm qhov xiav xiav no ntag na, kom nej pom nej paub dab tsoom me phooj ywg dab. Nyob kiag ntawm no ces puab kiag ntawm no nrad ces lawv ua kiag ib ob lub tsev tshiab nrad thiab na. Ib pliag kuv mam li coj nej mus xyuas lub tsev tshiab lawv twb ua tau lawm nws zoo npaum li cas thiab. Nyob rau hauv no ces nom tswv kuj coj cov neeg mob los nyob rau ntawm no. Tiam sis nram no ces mus rau nram lub tsev uas Miv Tab Phaj twb tshiab ne, lawv tom thauj neeg mob los yom, lub tsheb xuv xwm no yom. Nram no lub twb tshiab no kuj ua tau zoo kawg thiab na. Tej zaum yog cov nyob deb deb thiab cov tsis tau tuaj rau hauv no ces kuj tsis tau pom lub tshiab no thiab na. Lub tshiab nyob ntawm lub qub sab nrad xwb. Lawv kuj ua tau ntau hoob ntau, nyob li ntawm muaj li ntawm plaub xab ntag lub tsev no, peb xab plaub xab ntawd. Ob tug nais maum tab tom los mus ntawm no, lawv kuj muab lub ntawm no sau ua hoo maum miv thaj phaj peb yam thiab na. Qhia li ntawd kom nej tau pom tau paub nej tau tuaj los, tus twg tau tuaj kho mob no los ho tuaj mus kho ntawm lub tshiab no thiab thiaj li huv siab, thiaj li huv si. Lub no lawv ua tau tshiab ua tau zoo nkauj kawg li nawb. Mus rau tom no ces lawv kuj muaj hoob xub xwm nyob rau tom no thiab. Lawv kuj muaj txais tos kho neeg mob nyob txawv teb chaws tuaj thiab yom. Lub no lawv yeej ua tau tshiab thiab ua tau zoo kawg li lawm. Coj nej mus saib tom no, coj nej mus saib tom no hais tias nws muaj dab tsi nws tom no. Tom no mas tsheb nres coob kawg thiab, neeg mob los ntshe coob kawg thiab. Yog tias ua li lawv hais yog yus nyob tom tsev xwb ces yus yeej tsis paub hais tias muaj neeg mob npaum li cas lawm. Tiam sis koj tuaj txog tom no mas koj thiaj paub hais tias muaj neeg mob. Neeg mob los yeej pw puv nkaus txaj puv nkaus chaw li ntag. Nyob tom no lawv kuj ua zoo kawg. Lawv twb sau rau ntawm no, thiab lawv sau rau ntawm no hais tias hoob xub xwm rau ntawm no. Qhov pem no ces yog lub niag tw kauj yom, tw kauj nyob pem no. Ces nej los taug kev los rau nram no ces muaj, mam li los pom lub tw tshiab nram no na. Qhov no rau pem ces pem lub niag uas ib ntag. Qhov no ces kuv twb yuav mus nkag mus hauv lub tsev kho mob. Ib pliag no kuv yuav nkag mus hauv yuav thaij rau nej saib seb nyob rau hauv nws zoo nkauj npaum li cas thiab lawv ua tau tshiab tham xab maim npaum li cas thiab nawb. Lub no nyuam qhuav ua tiav tshiab tshiab xyoo 2020 no kiag xwb nawb. Tiam sis lawv kuj muaj cov niag nais maum uas nyob pem tw qub no mus ib txhia niag nrad xwb thiab yom. Mus pem mus nrad xwb, nais maum ces yeej yog tib co ntau, tseem yog cov niag qub ntau tab sis lub tsev ces lub tshiab lawm na. Lub tshiab lub zoo ntawm no lawm, lawv ua tau tshiab thiab tau zoo tas zog lawm. Zoo li zoo xwb thiab hauv no. Neeg tuaj coob kawg thiab os, tuaj kho mob hauv no. Cov paj hauv no ces zoo nkauj kawg kiag thiab. Lawv muaj txhij muaj txhua na, lawv mas muaj nyiaj thiab muaj tswv yim ua tau ib co rooj zoo nkauj zoo zaus no thiab na. Cov paj nrauj cas pas, nrauj cas pas ces yog nrauj paj cas xaj khoom teb chaws Nplog yom. Hoob pem no ces yog pem uas yus tuaj thawj zaug tuaj txog yus tuaj sau npe thiab tuaj luj saib yus hnyav li cas, thiab tuaj thej qhuam nras. Cov dub dub uas muab dauv los no ces yog nrauj fais na. Nrauj fais yog tsaus ntuj ces lawv taws ces nws cig fais hauv tuaj no lawv muab txoj xav fais ntsaws rau txoj niag dub dub no puag saud tuaj txog no ces lawv mam li muab tauj rau lub nrauj fais no xwb na. Lawv ua tau zoo nkauj, lawv mas txawj ua kawg li, ua tau zoo zoo nkauj. Tshav no ces mus no pem ces yog mus muaj mus ib koj pob txha, muaj mus phais, phais mob, phais pob txha, phais plab los muaj tib si nyob rau hauv no, nyob rau pem no, nyob rau nram no na. Nram no puag nrad lawm, tus no tseem cab lub nrad los lawm. Hauv no puag nrad ub nrad lawm, ntev ntev puag nrad thiab lawm. Neeg mob ces tseem tuaj kho mob coob kawg kiag, kws kho mob los ib txhia yeej tsis tau nyob tsis tau so li yom. Tus hluas nkauj nais maum ntawm no es nws sab ceg no kuj tsis tshua zoo tab sis nws kuj zoo nkauj kawg thiab tus hluas nkauj no. Mus pem no ces yog mus kuaj mob lawm ntag na. Pem no muaj hoob xoos fais, muaj hoob thaij ib kauj plab hnyuv siab ntsws muaj txhij muaj txhua nawb. Yog leej twg tau pom lawm ho tau tuaj kho mob los kuj kav tsij tuaj kho mob, tuaj nyob tuaj saib tuaj xyuas tej tsev kho mob no thiab thiaj li paub nawb. Tus kwv tij no los nws kuj tab tom tuaj kho mob thiab yom, nws mob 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 nws ob sab ceg no ces nws mus tsis tau kev, tiam sis nws kuj ua hauj lwm ces nws kuj kom lawv, nws tab tom hu rau tom chaw hauj lwm kom lawv mees khiav ntaub ntawv rau nws. Pem no ces lawv twb tuaj kuaj lawm na, lawv twb pib tuaj ntsuas, tuaj ntsuas saib yus hnyav li cas thiab yus cov khuam nras ntawd nws siab li cas yom. Ua ntej lawv yuav coj yus kho los lawv muab yus phais no ces lawv yuav tau ntsuas cov no thiab na. Saib yus puas zoo, yog yus tsis zoo yus khuam nras siab siab lawm ces lawv kuj tsis kam phais thiab, tsam nws ho ua rau yus cia li tsis hnov rov qab los lawm thiab no na. Ces neeg tuaj kho mob ces tsis qhib hnub li, thoob teb chaws los yog, vim rau qhov hais tias hoo maum loj ces kuj yog qhov no xwb thiab li. Tus no los tseem mob nruj ntsuav tuaj kho mob yam thiab. Thaum yus tsis mob ces ua li kuv hais uas lawv ib txhia hais uas ho tsis ua dab tsi los ho tsis ua thiab, tsis rau siab khwv, rau siab khwv thaum yus tsis muaj mob muaj nkeeg. Thaum yus muaj mob muaj nkeeg lawm yus thiaj li muaj cov niag suav suav tuaj kho yus thiab no na. Txhob ces lub sij hawm dhau mus nawb tsoom me kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg nawb. Txog pem no lawv tab tom tuaj nqa npas khiaus thiab tuaj sau npe. Pem no ces yus mam los zaum no tos yom, zaum no tos ces lawv mam li hu npe. Hu npe ces seb lawv mam li nug tias yus xav ua dab tsi yom, ces yus mam li qhia rau lawv, thiab yus mam li muab ntaub muab ntawv, muab yus lub npe, muab hnub nyoog, seb yus puas muaj pab kas xeem khoom tej los yus kuj nqa pab kas xeem khoom tuaj rau hauv no na. Yus nqa yus daim npas ntawd thiab yus kuj nqa yus daim npas pab caj tuas thiab yom, nrog yus tuaj los yog tias xam mab nus qhuas nrog yus tuaj rau lawv, ces lawv thiaj li kam muab yus siv pab kas xeem khoom thiab yom. Yog tias yus tsis muaj no ces lawv yeej, yus tsis muaj npas pab caj tuas los yog xam mab nus qhuas ces lawv kuj, lawv cia li muab daim npas xwb ces lawv kuj tsis kam yus siv thiab na. Qhov no lawv muab thaij daim duab lub pob zeb pob tsuas zoo nkauj no los tso no no. Peb tab tom mus rau pem hoob Las Xim no ces yog hoob mus Xoos Fais lawm na. Tab tom mus pem no ces cov neeg kuj mus coob kawg thiab na. Cov qhov rooj no los lawv kuj ua zoo kawg thiab os. Ib txhia Hmoob los yog ib txhia Nplog los kav liam, tab sis yog nyob toj siab tuaj txog ces kuj qhib tsis tau thiab nawb. Lub niag qhov rooj no ces yus muab ib nyuag nyom los yog ib nyuag tsa ces nws kuj tsa hlo lawm. Qhov no ces coj nej los saib rau ntawm no muaj ib lub hoob nyob ntawm no, lawv sau tias hoob tua phab nyaj maj heej no na. Los yog tias leej twg mob mab lees no ces lawv kuj muaj lub no xab phob kho cov ntawd thiab na. Lub no yog ob xab yom. Lawv kuj muaj kws kho mob nyob rau hauv, muaj lub tsev no nyob rau hauv, txhawm rau qhov tias cov neeg muaj mob mab lees kom lawv tau tuaj kho tuaj saib tuaj xyuas rau hauv no. Es nws yeej muaj loog tib si, tsis pub kom mus cuam tshuam los yog mus nyob ze rau cov niag neeg mob tha mab das thiab no na. Lub lawv ua tshiab ces yog lub ntawm no thiab xwb. Tab tom ua lub no tshiab ces tej zaum tag xyoo no lwm xyoo ces xyoo 2022 ces tau siv lawm na. Cia seb lawv ho yuav ua lub loj siab npaum li cas. Nom tswv los kuj hlub pej xeem kawg thiab na. Nom tswv tau nyiaj los lawm nom tswv kuj coj los ua tej nyuag tsev no rau pej xeem tuaj kho mob thiab. Qhov no ces yog ib co niag tshuaj, tsis yog tshuaj yom, cov niag ntaub lawv hais tias lab npaj no yom, sut lab npaj. Cov no ces thaum yus raug tes raug taw raug qhov twg los xij yus, yus tau yuav na, yus tau yuav cov no yus muaj yus ntxuav yus no ces ib sut no yog puav yog xya yim txhiab xwb na yom. Ho yog koj mus ntxuav hauv hoo maum no ces lawv twb muab ib sut no lawv laij 15 thiab 20 txhiab los. Yuav tsum yog koj mus ncaj thiab, yog koj mus tsis ncaj qhov lawv lab npaj ces koj cia li mus, nais maum cia li muab koj ntxuav. Puag saum tej saud no ces nais maum mus yuav los ces nais maum yeej xam maj ntxuav koj li ntawm xya tsib caug plaub tsib caug txhiab na. Nais maum khib khib laiv na. Ces nws yeej muaj ob tug ciaj no nyob rau hauv yom, tais cov paj no. Ces koj yuav hwj niag xees hwj no yog hwj me me no yog hwj xees loos na. Hwj xees loos cov loj cov me los tau tiam sis tsis muaj nyiaj ces yuav cov me me no xwb coj los ntub rau cov paj no ces koj coj los ntxuav na, ntxuav yus qhov nqaij uas raug ntawd kom nws huv huv, nws txhob muaj paug, nws txhob muaj kab mob rau hauv ces thiaj li zoo sai yom. Koj ntxuav tag ces koj mam li muab lub tshuaj liab liab tod coj los pleev rau yus qhov nqaij uas raug mob ntawd na yom, ces nws kuj zoo, nws qhuav ces nws kuj zoo sai na. Qhov no ces yog kuv qhia rau nej kom nej paub yuav coj los siv. Lub no yog tshuaj, cov niag tshuaj liab ntawd xwb yom. Yog nej cia li siv lub tshuaj liab no xwb no ces nws yeej zoo qeeb thiab rau qhov tias nws muaj phaj nyaj nyob rau hauv ne yom. Nws pwb pwb npaum los tias nws muaj xiab phaj nyaj tej los nws muaj paug los no nyob rau hauv ces nws tsis txawj zoo. Ces nej muab cov ntawd coj los ntxuav huv si, nej muab tug ciaj no tais cov paj cov ntaub ntawd coj los so huv tas ces nej mam li muab, nej yuav kav no thiab na, kav no ces yog kav uas ntaub nplaum yom. Kav no ces ua cov ntaub nplaum, ib kob ntaub nplaum ntev ntev rau hauv ces koj yeej txeev siv na. Txeev siv yuav los yog tias yus qhov toj ntawd nws to tsis loj ces koj tsuas muab txiav ib qho ib qho luaj li ob nti peb nti os ntawd coj los lo. Thaum koj muab ntxuav tag so huv si ces koj muab cov niag ntaub uas ntawd txiav ib qho coj los tais, coj los vov rau yus qhov nqaij ces mam muab daim ntaub nroj nplaum rau no na, ces nws thiaj li zoo sai thiab nws thiaj tsis muaj qhov paug, tsis muaj qhov raug, tsis muaj qhov txhuam ces nws thiaj li zoo sai na. Thaum twg nws twb yuav zoo lawm lauj no ces koj mam li muab nws, thaum ntawd ces koj tsis tas muab daim ntaub no los npog los tau lawm mas koj muab nws ntxuav xwb ces koj cia li tso nws tiv cua tiv tshav ces nws cia li zoo lawm xwb na. Cia li qhuav nws cia li zoo lawm xwb. Ib txhia lub no muab lub no kuj muab lub no ntxuav thiab tab sis cov no mas yog lab npaj no ces cov no nws cov no thiab ua cov cuaj caum ces nws tom tom yus na. Nws tom tom yus qhov nqaij no ces tsuas yus qhov nqaij ntawd txhob to loj loj li, txhob to mus tob tob thiab txhob mos mos no xav. Piv xam yog tias muaj dab tsi tshob mus tob tob los yog tias nws nqaij mos mos xwb no ces qhov cov no lob rau ces cov no tom ces nws mob mob na. Nws mob mob ces cov qhov nqaij ntawd nws cov no lob rau mas nws npua npua. Ces cov no ces yuav tsum yog cov nqaij uas nws to nws ntiav xwb yom. Los yog tias yus qhov nqaij nws khaus khaus tej no xwb na ces koj muab ntxuav rau no ces nws kuj zoo sai thiab. Yog thaum nws to tob thiab cov nqaij tseem tshiab tshiab, yog tias nws to loj loj no ces koj muab cov no lob rau ces nws thiab ua cov cuaj caum lob rau ces nws mob mob, nws tom tom nws ntxais ces nws mob mob.